Bismillahirrahmanirrahim. Video ini dimulai. Pastikan kamu Ya sudah Nabi mengklik salam alaika, Ya Rasul salam alaika. Dan batin. Allah masih berikan ke kita waktu luang dan kesempatan serta keistiqomahan hati. Itu hanya ada bagi hamba-hamba pilihan. Tidak ada orang yang punya. Nyo kadang umur lagi panjang, badan tak sihat. Ada je tu. Badannya sihat, umurnya panjang, tapi waktu luang ke masjid tak ada. Ini siap sahur tu lalu lihat. Subuh ke siangan, kadang malah je subuh-subuh tu hilang okay. Biasanya parui kanyang, mata mengantuk. Itu memang sunatullahnya memang kayak gitu. Umur panjang, waktu luang ada, badan sehat, kadang tak lalu istiqomah ada. Gerimis seketik, dingin seketik, tak baik ke rumah saji dah. Dan sekarang kita sudah mulai masuk kepada babak penyisihan. Biasanya orang yakin kok awal Ramadan masaji kok ramai kok. Biasanya di mana-mana kayak gitu. Awal-awal puasa tu masaji itu kan penuh tu. Kalau masuk pertengahan menjelang akhir, itulah mulai hilang cik-cik penyisihan, tasisih. Ibarat ibu-ibu menampi bareh dan kali cari apanya kan bareh kan, yang lain dari bareh kan harus disisihan. Kok ada batu, ada atah. Kalau di orang-orang kampung atah, orang kota kau lihat tahu atah ya kau lihat. Tasisih. Salawat dan salam ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu pengurus Masjid Al-Bakri yang hadir rahimakumullah. Bapak Ibu jamaah kaum muslimin hadirin rahimakumullah. Pagi ini kita mengisi waktu luang kita. Mudah-mudahan duduk kita di sini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala hendaknya. Rasul menyatakan dalam hadis yang sahih bahwa man ghada ilal masjid, siah yang datang ke masjid, illa kecuali ayyata'allama, untuk menambah ilmu, mendengarkan ilmu, mendengarkan kajian, au yu'allimahu, atau untuk menyampaikan ayat-ayat Allah, firman-firman Allah. Apa kata Rasul? Kana lahu ka'ajran hajan tammah, dia mendapat pahala bagaikan orang yang haji tammah, sempurna. Jadi Bapak Ibu awak yang duduk yang hadir kini kok mendapat pahala ibadah haji, pahalanya. Itu hadis dari Imam Tabrani, hadisnya sahih. Makanya duduk di majlis ilmu, mendengar kajian biar malam, subuh, siang, mungkin ada majlis-majlis ilmu atau wirid-wirid kajian yang lainnya. Itu kalau dia datang karena mengharap ridha Allah, ingin belajar agama atau menyampaikan agama, dia mendapat pahala ibadah haji. Memang pahala tu tak nampak doh. Tak sama dengan kalau ada mungkin awak jalan santai, hadiahnya mungkin mobil. Kan hadiahnya nampak. Hadiahnya kulkas, kipi angin, nampak hadiahnya. Makanya jam 3 tu awak lah jago, lah siap-siap untuk pai kagor.
untuk mengadakan jalan santai itu, ngambil undian. Kalau pahala tu tak nampak. Coba kalau dinampakan, ramai masjid kau kata. Diletakkan saya mungkin kupon untuk Apanza cik si gua. Oh, cik seorang bajer di muka gua. Letaklah situ tu, siapa dua masjid gua. Pasti ramai. Jangankan itu, Idul Adha. Itu contohnya tu. Yang tak biasa datang ke rumah masjid tiba tu. Kenapa? Ada daging kupon. Bu ya, itu tak di mana-mana itu. Udah biasa itu, ke malam. Jadi gitulah, karena Allah belum menampakkan hadiah tersebut. Tetapi dia pasti ada. Karena hadiah itu tidak akan hilang. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Kalau di sini kau ceramah subuh unlimited gua. Enggak ada batih dah. Sampai Jembara kau. Ya, kita mungkin sebentar saja Bapak Ibu. Ya, enggak lama-lama. Paling enggak 15 menit lah. Boleh tanya jawab Bapak Ibu. Kalau ada yang ragu boleh bertanya. Persiapan untuk menyambut meraih malam Lailatul Qadar. Amalan-amalan yang perlu untuk i'tikaf. Biasanya ada i'tikaf, ada sini ya Pak ya. Alhamdulillah. Luar biasa. Kejar, usahakan. Amalan-amalan yang terpenting itu, yang terbaik itu, yang terhebat itu, pertama adalah perbanyak istighfar. Istighfar, kita udah tahu tuh. Tidak ada yang tidak tahu tuh. Sambiah dua-dua, sambiah menyanda. Ibu-ibu menyanda tuh. Qalbu kontak kepada Allah. Qalbu, hati awak kontak. Mohon ampun, istighfar. Bara banyaknya, sebanyak-banyaknya. Ndak baingguh, ndak babatih, ndak bersibak je basisih. Sebanyak-banyaknya. Istighfar. Rasul menyatakan man qalaha minal lail, sia yang istighfar di penutupan malam atau awal malam atau maghrib menjelang isya, mukinun dengan penuh keyakinan, wa mutu nyampang ditakdirkan Allah meninggal, menjalang pada sore hari. Dia istighfar pada malam, menyambang meninggal menjelang pagi hari, fahuwa dakhalul jannah, dia berhak masuk surga. Wa man qalaha minan nahar, sia yang istighfar pada pagi hari. Kau gini kau subuh, ba'da subuh, menjelang subuh, dengan penuh keyakinan, nyampang ditakdirkan Allah meninggal menjalang pada sore hari, fahuwa dakhalatul jannah, dia berhak masuk surga. Istighfar menjamin seseorang berada ke dalam surganya Allah. Perbanyak Bapak Ibu. Paham kok gitu? Tidak ada manusia itu yang luput dan lepas dari salah dan dosa. Layado awak menganggap diri awak tidak berdosa, Bu. Lawangan tua, Bu. Jangan dipiciangan mata, Bu. Kalau dipiciangan mata menyendah pori kanyang, tu biasanya kayak gitu. Kalau lendak menyendah masih ada tak? Monggo kemari. Tapi kalau menyendah kan ada kesempatan tuh. Tapi jangan sampai bakar dua anak. Ada ndak yang menganggap dirinya tidak berdosa? Ada, Bu? Berarti seluruh manusia itu berdosa? Iya. Kata Rasul, kullu bani Adam khata. Tiap-tiap manusia itu, anak cucu Adam, itu selalu melakukan kesalahan dan dosa. Kalau tidak gadang, ketik. Kalau tidak ketik, gadang. Kadang kelu kisah, waktu lah dosa tu. Deh, hari hujan lo kok. Kan mengaluh tu. Beko panih garang hari ke 3 bulan. Deh, lah panih lo kok. Lah kariang saudara lah mengaluh lo. Beko nyoba lo hujan panih. Deh, hujan panih lo ada penyakit nanti bawa. Jadi mana kayak lo? Ndak ada kayak lo sialah do. Begitulah manusia. Maka wa khairul khata, manusia yang baik itu tubu ilallah. Dia salah,
dia melakukan kekhilafan dan kealfan, taubat kepada Allah. Taubat yang minim itu adalah istighfar. Bu, nya cok ibu dipanggil tu mah supaya ndak mengantuk. Ledo je lah bu. Jawablah bu. Kau mau seorang saya mengecek kau. Barangkali awak biasanya istighfar sekali tiap solat. Siap solat, Assalamualaikum, Assalamualaikum, Astaghfirullah. Kan gitu? Barangkali 3 kali. Ini jawaban tu nak perlu. Awak sebenarnya kalau tahu tu, cuma menjawab, dia ada menjawab tu nanti supaya tak mengantuk. 3 kali solat yang fardu bara. 5. 3 kali 5 bara. 5 balik. Tu matematika tu. Lebih kurang 5 balik kali awak mohon ampun ke Allah sehari semalam. Anak pesantren banyak. Beko ya. Hanya kalau beko sembahyang subuh kan tak perlu nak dah. Lain di rumah Pak. Padahal solat itu yang hebat itu kan jamaah. Itu salah dalam pendidikan itu. Jangan disalahkan Pemko nak. Dan jangan salahkan panitia. Saya di mana-mana mau sampai kayak gitu. Beko habis pesantren kok ngoceh kok. Pesantren tak sukses. Pesantren tak berhasil. Batu. Siap pesantren anak anda ada kasuruh anak lah doh. Memang anak tu anak Pemko? Anak Pemko kok? Enggak. Anak panitia kok? Enggak. Anak siapa? Anak ayah cuman deh. Itu caranya. Makanya anak tu dibawa ke rumah saji. Ia juga ayah cuman deh. Kalau anak dia suruh ndak amuh doh. Nyo mendidik anak kau bapak ibu samo jo mamandian kudo. Lai tahu kudo bu? Lai. Lah pernah ibu mandian kudo? Kudo sedado doh. Bahkan mandian nak. Mandian kudo tu awak masuk ndak mandian udo doh, mandian kudo. Mandian udo tu lain cerita tu mah. Tuahnya galak tu nak kata tujuh ibu ya. Jadi supaya nak mengantuk ibu. Mandian kudo tu awak masuk ke dalam air dulu. Elo kudo tu hanya masuk dah. Tu cara mendidik anak kayak gitu. Ayah zaman deh solat dulu baru anak solat. Jadi mendidik anak kau tak sama zaman dia baru dah. Baru tahu ibu ya. Manjik dah. Manjik kerambi ya. Kerambi orang manjik itu mah. Tak kerambinya saja. Baca mandian baru tu. Ambil baru tu oncat lebih ya. Ndak gitu dong. Buantan anak pada dengan sebuah ayah yang dia pulang oleh apa lalu. Sudah muh tu doh. Ndak akan sukses. Jadi bawa anak tu. Jadi oleh sebab itu Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah, perbanyak istighfar. Karena manusia tidak ada yang luput, tidak ada yang lepas dari khilaf dan salah. Lebih kurang 30. Berapa tadi? 5 balik. 5 balik kali sehari semalam awak istighfar ke Allah. Rasul di dalam hadis yang sahih jam berapa Ustaz? Saya jalan lezat Ustaz. Makan pagi dah dah. Tapi kalau ada subuh barakah namuh lawak itu kan. Tapi jangan jam lepas solat. Hari lain lah gitu kan. Rasul menyatakan wallah demi Allah inni la astaghfirullah wa atubu ilai fil yaum. Aku mohon ampun ke Allah, istighfar ke Allah sehari semalam bisa ini marah 70 kali. Awak barah kali tadi 5 balihnya. Rasul barah 70. Awak barah 5 balihnya. Nyeh 5 balih. Awak umat Nabi juga si awak tu. Coba bayangan itu. Angko 70 tu bisa awak usahawan, awak kaja, awak amalkan. Nampak kok lai tahu ilmunya. Kau tunjukan, Bu? Ya ndak, kalau ndak mau pulang boleh. Biasanya ibu istighfar 3 kali, kini istighfar ampe balik kali. Ampe balik tahu ya Bu ya? Ampe balik kan tak banyak tu dah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang panjangnya boleh saidul istighfar silakan. Ampe balik kali 5. Masuk kan? Itu ilmu tu.
Awak kan bicara ilmu. Kalau nan tadi itu mandian kalbo, mandian kudo je baru itu garahnya tu. Ibu ya, itu yang ilmu. Ampe baleh bagi dua. Tujuh. Bah mangkok dibagi dua. Manusia tu dikatakan insan kamil. Manusia kini gua memang dikaton orangnya apabila bergabung dua unsur. Ada unsur jasmania, ada unsur rohani. Ada unsur roh, ada jasad. Kalau roh saja, jasad ndak ada, ana moe. Basobok tangan kalam tu nyola meninggal 10-20 tahun yang silam. Jasadnya ndak ada dah. Kena kalam tu sebut dia. Ana moe tu. Hantu. Lai kenal je ibu hantu ya. Ampun nak sampai kini ya, sampai pagi tadi ndak pernah sebut hantu tu. Anta hantu tu. Ambo ingin sebut itu di malam matnya kan. Allah ndak ada ciptakan hantu ya. Atau jasad saja, ndak ada rohnya. Ada moe? Mayat. Ndak ada guna dah. Jarang mayat yang terletak di rumah 30 harinya. Ada. Awak sayang kau dah awak mah. Ala tak salah di rumah tu ke 30 hari ke sebulan. Ndak ada guna dah. Malah disegerakan untuk menguburkan, itu sunnah hukumnya itu. Bagabung keduanya antara jasmani dan rohani, itulah manusia. Awak kini gua bisa berjalan, bisa makan, bisa ibadah, bisa ke pasar, bisa ke taplau, jalan-jalan, pergi kemana-mana. Nah, ini mana? Makanya istighfar adalah untuk jasmaniyah dan rohaniyah kita. Itu dah selesai 5 ini dah. Itu kajian tauhid itu. Jadi yang penting perbanyak saja istighfar. Itu yang penting dulu. Karena kaji tauhid itu berduaan Bapak Ibu. Kali kau tagaan gua. Matahan dia awak tagak gua. Agak ngaji tauhid itu, saya itu di Masjid Ahlus Sunnah Kapalokoto, arah ke kampus Unan tu udah lebih 6 tahun 7 tahun. Pemain tunggal. Setiap Ahad di situ taruh. Enggak berhenti. Hanya satu setiap pekan. Enggak selesai. Rasulullah sebelum hijrah ke Madinah itu lebih kurang 3 tahun di Mekah. Itu tauhid itu. Ini tidak sembarangan, tidak main-main dah. Maka banyak manusia kini yang tidak mau solat, tidak mau buat kebaikan, tidak mau tahu dengan lingkungan. Tauhid tidak duduk. Nyolah Islam, tapi Islamnya tidak utuh, tidak sempurna. Kalau memang Islam sempurna, lakuan saya rukun Islam tu. Itu caranya itu, mencari indikasi kayak gitu ya. Rukun Islam yang pertama, membaca syahadat. Membaca tu tidak sekadar dibaca doh. Siap syahadat apa lagi? Solat. Kan penting itu. Solatku kadang-kadang kan banyak terabaikan. Tidak peduli, merasa tidak perlu. Jadi Bapak Ibu hadirin, satu adalah istighfar. Yang kedua, perbanyak zikir. Mungkin ibu mau pakai buat tasbih, silakan. Pakai buat tasbih, zikirnya silakan. Mau baca subhanallah, silakan. Tidak perlu dihitung lah doh. Alhamdulillah, silakan. Tapi jali-jali ibu ya, makharijul hurufnya harus jali. Subhanallah, karena dia punya makna. Beko dia ingin kaja target kok subhanallah banallah kok. Beko sudahlah. Itu pulang salah. Atau beko Allahu akbar. Nya awalnya lah ya Allahu akbar bar. Ndak mau bar doh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Harus jelas. Alhamdulillah. Allahu akbar. Jali-jali makharijul hurufnya. Karena nanti dia punya makna. Jadi zikir yang terhebat, yang terbaik itu kalimah la ilaha illallah. Afdhalu dzikir. Tuh yang dibaca di Imam awak tadi. Afdhalu dzikir.
Ingat redaksinya bu. Afdol dzikir, zikir yang afdol. Fa'lam. Ya Ustaz ya. Baca fa'lam tadi kan? Fa'lam itu apa artinya? Maka ketahuilah. Itu bukan hanya sekadar diucapkan itu. Maka ketahuilah. Diketahui ke jua apa? Jua ilmu. Ilmu apa? La ilaha illallah. Nih bu. Kalau ngaji tauhid itu berduduan. Ndak main-main tuh. Jadi ternyata membaca la ilaha illallah itu ndak cukup hanya diucapkan. Bukan fakul bahasa di situ. Afdalul dzikir, fakul. Zikir yang afdal, ucapkanlah. Kan ndak kan? Tapi fa'lam. Paham ibu ya? Itu ilmu bu. Fa'lam, maka ketahuilah. Jua diketahui, jua ilmu. Itu gunanya awak mendengar wirid, mendengar kajian malam, kajian subuh. Penting. Ilmu apa? Ilmu la ilaha illallah. Bapak Ibu, ternyata awak kadang-kadang di dunia dek mencari ilmu dunia mati-matian. Kadang bajua, bagadayan, masuk ke dokteran barang ini bu. Berapa? Le talok 50 juta. Ndak talok. Patang di arah Kuranjang itu motonya tu 150 juta lebih. Piti sado itu Pak. Yo sebenarnya. Ndak campur jo karateh do sebenarnya. Piti sadolah. Itu luar biasa itu. Bajua, bagadayan, baboroan, demi apa tu? Demi anak awak jadi dokter. Jadi dari dokter tu ndak payah do, mudah nah, bukan peti do. Itu ilmu dunia. Ini bagaimana ilmu dalam sakarat, ilmu dalam maut, ilmu di alam barzah. Panjang lagi itu. Ilmu di akhirat. Makanya fa'lam. Maka ada ma'rifatullah, ada engkau kenal dengan Allah, ma'rifatul Rasul, ada ma'rifatul din. Itu kalau awak ngaji sifat 20 itu dikaji, dibahas tu. Itu tidak mudah. Makanya banyak manusia tidak takut ke Tuhan, tidak Allah ke Allah kini kok. Korupsi, panduto. Kenapa? Karena sifat-sifat itu tidak duduk. Sifat 20 itu tidak takut dia. Curang, mungkin pemilu curang. Ya, pemilu kini tidak ada curang, dah elok ini semua. Ya, jadi oleh sebab itu penting bagaimana manduduan tauhid itu agar zikir selalu bersarang dalam kalbu kita. Kini setidaknya amaliyah saja bagi awak. Zikir itu penting Bapak Ibu. Contoh, masuk ke dalam kamar kecil saja, masuk apa itu? Masuk toilet, masuk WC. Masuk kamar WC. Kalau masuk WC ku kecebur ke dalam juga. Masuk dalam kamar WC itu kan baca doa. Begitu dianjurkan. Kok seandainya lupa baca doa, awak tak sasak tak aja. Kira mengacalo. Tiba di dalam baru terkena. Boleh baca doa di dalam tu boleh. Yang tak boleh dikarihan. Allahumma inni mangane Allah zirika. Ya. Jadi boleh dibaca doa itu boleh, yang tak boleh dikarihan. Itu namanya kalbu kita kontak kepada Allah. Bayangkan Bapak Ibu, seandainya awak lupa ke Allah, lupa kepada Allah, nyampang ditakdirkan Allah, namanya malang dah dapat ditulak, mujuah dah dapat diraya. Ya Bu ya, malang sakijok matu, mujuah sepanjang hari malang tiba dia awak tajat tua di WC tu, taji lapak meninggal di WC tu. Kalbu dalam keadaan kosong kepada Allah, meninggal dalam keadaan kufur. Itu tauhid itu. Banyak orang yang mati di WC, ndak buangok lah dah. Bu ya, makanya kalbu kontak, kalbu ya pakai Q. Ala wa hiya qalbu. Kalau kalbu pakai kaf itu wawaw artinya itu. Kalbu pakai Q. Kalau huruf Indonesianya. Jadi oleh sebab itu kontak selalu kepada Allah. Bara banyak zikir sebanyak-banyaknya.
Ibu sedang duduk, sedang menyandar, sedang mengasajo, sedang berjalan di atas kendaraan, di mana saja, selalu kontak kepada Allah. Kontak selalu, jangan kosong. Biasanya kalau ibu punya kamar rumah, di rumah ada 5, ampe yang berisi cik kosong, biasa di situ. Antu juga lihat. Langganan ibu jantu ya. Ya, tidak ada hantu tu dah. Yang ada di sana adalah jin, syaitan, jin. Itu caranya. Makanya kita kan mengadakan ruqyah tu kan kayak gitu tuh. Cari dulu rumahnya. Tapi kalau bantu diskotik rumahnya tuh harus ditarangan dulu. Jadi kalau kolbu yang kosong, siapa yang ada di sana? Jin. Bahasa Arabnya situ. Maka tidak boleh kosong. Kolbu kontak. Jadi oleh sebab itu perbanyak zikir. Ya Bu ya. Zikir yang baik termasuk sesudah solat. Jadi siap solat tu jangan tabang suang. Zikir lo. Fa idza qudiyatis shalah fadhkurullah. Ini kadang-kadang kawan kon siap salam langsung si cabut. Tiap hari. Ndak ada keperluan nyu tabang ke. Itu tidak boleh. Apabila selesai melaksanakan solat, kata Allah, wa idza qudiyatis shalah fadhkurullah. Berzikirlah engkau kepada Allah. Ya Bu ya, 2 zikir. Itu amalan-amalan untuk mengisi nanti Lailatul Qadar dan kapan saja, di mana saja boleh diamalkan. 1 tadi apa? Istighfar. Yang kedua, zikir. Lah Bu, aja mana? Titalu ndak bodoh. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Kemudian selanjutnya bahwa amalan mengisi nanti Lailatul Qadar, malam-malam yang penuh keberkahan, untuk amalan i'tikaf, perbanyak selalu solat sunnah. Kalau kampung ambo solat sunnah yang namanya itu. Solat sunnah. Oh jangan dianggap remeh itu Bu. Itu luar biasa. Solat sunnah itu. Ini kecil sunnah Bu. Sunnah tu kalau wajib lah tahu tu. Kalau sunnah apabila di kerajaan berpahala ditinggal tidak berdosa. Ini yang kurang pasnya. Rugi Ustaz ya. Di kerajaan berpahala ditinggal tak berdosa tu. Kan dapat ada mah sunnah mah. Tak wajib tu mah. Banyak alasannya. Di kerajaan berpahala tinggal merugi. Itu yang benarnya. Kerugiannya. Contoh, sia yang solat sunnah ampe rakaat sebelum zuhur, ampe rakaat sesudah zuhur, haram Allah jasadu ala niran. Allah hindarkan dirinya dari sentuhan api neraka. Ini apa tu? Sunnah itu. Tak wajib itu tu. Ampe itu 2 rakaat ya. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ya Bu ya. Jadi yang sunnah itu jadi main-main. Penting. Amalan sunnah bisa mengangkat darjat seseorang hamba. Maqamam mahmuda. Salat apa tu? Maqamam mahmuda. Salat apa tu? Tahajud. Sunnah tu. Tidak wajib itu tu. Akan penting itu. Makanya kata Rasul, siapa yang menjaga 2 wali rakaat. Ini tu fadilah sunnah itu. 2 wali rakaat sehari semalam, man sabara ala sintain rakaatan min sunnati, menjaguh 2 wali rakaat sehari semalam dari amalan sunnah. Apa kata Rasul? Banallahu lahu baitan fil jannah. Allah bangunkan istana di surga untuknya. Kan luar biasa itu. Itu amalan sunnah. Salat sunnah rawatib. Rawatib tahu ibu ya? Rawatib kan kedua loh, muakkad, ghairu muakkad. Baik sebelum ataupun sesudah. Jaga itu. Itu belum yang wajib. Yang sunnah saja sudah mengantarkan kita kepada kebaikan. Makanya Rasul menyatakan, alaika bikasrati sujud lillah. Hendaklah engkau banyak sujud ke Allah. Fa innaka la tasjud lillah, 1 kali saja engkau sujud ke Allah, illa rakafallahu biha darajah, Allah akan angkat derajatmu, kata Rasul. Luar biasa. Jadi Bapak Ibu, mari amalan-amalan sunnah jangan sampai awak lengahkan, awak tinggal.
masuk masjid, tahiyatul masjid, solat sunnah wudu, solat sunnah taubat, banyak, solat sunnah duha. Karajuan sadolah sekuat-kuatnya amalan-amalan solat jangan sampai tinggal, kejar jamaah, jangan sampai tidak solat. Bagi yang mendengar yang belum solat, laksanakan solat. Badu, karena bahaya meninggalkan solat itu. Bukan hanya di dunia, di akhirat lebih parah, lebih bahaya loh. Kalau ingin Bapak Ibu mencari penduduk neraka yang masih hidup di dunia, orang yang tak solat. Kata siapa? Kata Allah. Memang begitu dalam Al-Quran. Masalah kakum fi sakar, ayat menyebabkan kau masuk ke dalam neraka sakar. Qalu itu pakai alif jamak. Seluruhnya penduduk neraka jawab, lam nakum minal musallin. Dulu kami tidak solat. Masuk dah solat? Iyo. Batu. Rumah kan dekat masjid Al-Bakri mah. Iyo, rumah kami balanci-lancian di rumah masjid tu. Sumbayang indah. Bagus dah solat, sibuk. Josia, jo anak. Sudah tu, yo cucu. Siap cucu sialai? Cicit. Siap cicit sialai? Cucut. Cucut je pak. Siap cucut sialai? Cecet. Oh, Masya Allah. Betul endak lok pak dah ya. Cucut, cecet dan cocot gitu kan. Begitulah manusia kau. Abi hari dia anak cucu cecet dan cocot saya. Bilo kata awak ke rumah masjid kau. Cucu tu ndak kewajiban awak tu. Ayah zaman dia tu. Campak si cucu tu. Jangan campak loh. Lagi yang ayah zaman dia. Wah, benar. Mak pergi masjid. Dulu semua kata keti inyuh nak awak galai. Kini anak inyuh lah. Nang kalau mak dewe sana semua. Tak boleh dah. Baru awak. Ya. Banyak zaman akhir zaman kau Bapak Ibu mohon maaf di siko tak ada dah. Anak-anak yang menjadikan orang gaeknya menjadi pembantu di rumah tangganya sendiri. Siko tak ada tempat lain. Tempat lain. Siko ada kau. Tak ada dah. Tak ada mengaku. Tak ada. Hati-hati tu. Badoso. Doso kadang boleh. Dulu awak pipis awak, mandi awak, awak. Kini anak awak, badu aku awak tu. Benar Bapak Ibu tu. Saya alhamdulillah kan punya istri satu, perempuan istri saya. Ini anak yang nomor 2 ini, udah capek dia itu, udah ngantuk. Malam tadi dia ceramah itu kan. Kurang. Jadi yang penting, kenapa? Jangan sampai orang gae awak tu. Kasih beliau kesempatan untuk ibadah lagi. Kau perlu hantar ke rumah masjid. Kalau awak halangan, itu caranya. Supaya bagaimana beliau banyak ibadah. Beliau banyak dulu ketinggalan ibadah beliau. Gara-gara siapa? Gara-gara awak. Dah aman negeri dah. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin, Allah mau ustaz berhenti lelai situ kan. Kalau zikir dah alat mitin gua. Baik Bapak Ibu, ada kau tanya aku boleh? Adik kalau tarang kah? Nak pesantren nanti buat tak? Kata suruh pesantren nanti buat. Dia mana suruh? 21. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Jadi jangan dijadikan orang tua kita, tapi bahagiakan beliau, jadikan beliau itu bagaimana gembira, senang dan tetap ibadah dengan maksimal. Karena anak-anak akhir zaman kok apa sebabnya tidak dididik dengan agama. Itu saja dididik hanya otaknya saja, dada kosong. Nyoba supaya mencari. Pak, awak karajo, Pak. Carilah pembantu. Ndak cukup betul Pak. Baranti. Ben anak awak. Kau dak ngawar anak. Itu caranya. Ndak sama laki. Jadi ndak ada narumi siaran. Ndak boleh. Orang tua ndak boleh. Badoso. Kalau beliau ingin mengasuh cucu beliau silakan. Tapi awak ndak memberi peluang kepada beliau sebagai pengasuh. Awak pergi karajo, anak ditinggal jo mama awak. Aku telepon sah. Mama, awak lupa mama saat itu tadi popok dede, ini dede, macam-macam.
beko jatuh anak beko berang lo ke mandeh awak pakai. Salah lagi yang makan itu macam marah pula tu. Tidak ada yang baik. Tidak ada yang baik. Jadi penting bagi kita. Makanya pendidikan dalam agama itu perlu supaya bisa memperlakukan orang tua dengan cara yang baik. Jangankan itu, mengatakan kata-kata ah saja tidak boleh. Kata-kata ah itu dalam penafsiran para ulama dipanggil diranggai awak, tidak datang awak, doa itu bahagian dari kata ah itu. Bahkan dalam solat sekalipun, bu, lihat dulu bu, terakhir dalam solat awak kan soleha kok. Dalam solat Allahu Akbar, solat duha di rumah, di ruang tamu, datang orang gaya awak, nak, assalamualaikum nak, ayah jo papa, ayah jo papa sama ya. Ayah jo mama datang kok dari kampung, bukaan pintu. Awak sedang solat sunnah tu, solat sunat duha, buka pintu tu. Begitu wajib memenuhi panggilan orang tua. Walau dalam solat sekalipun, kecuali solat wajib. Begitu Rasul membimbing. Hebatnya orang tua tersebut di atas segala-galanya. Kalau dalam solat wajib itu hak Allah. Tapi karehan Allahu Akbar. Mama, anak awak sedang solat. Oh iya. Sami Allahu liman. Karehan, maya boleh ada karehan. Because solat zuhur baca Al-Fatihah kare-kare kok. Enggak. Terus selesai itu mah. Lah, jadi makanya juga ilmu. Begitu menghormati orang tua. Kini sedih tu. Nyu cerengeh, nyu berangeh, nyu perintah. Ayah jo mandeh nyu perintah okey. Anak tu. Jangan salahkan anak dulu, pendidikan. Jadi tolong sekali lagi Bapak Ibu didik anak awak jo Al-Quran, tidak lain daripada itu. Menyelamatkan anak kini ko Bapak Ibu masukan ke sekolah agama. Apalagi zaman kini ko buah bu halo wah ko racun ko racun lebih santiang dari narkoba ko candu cali anak-anak kini ko wah bisa baca kak jo mak jo abah ko gara-gara iko rusak anak diko ko. Awak kan bangga bagi anak awak iko ko. Saya ndak ada. Kapan anak saya dibelikan ini? Lah masuklah kelas 3 di MAN untuk mendaftar ke Timur Tengah, baru di Balian. Ini belum punya dia itu. Awak pada 6 cik ko HP di rumah ko. Ko HP buruk ko, pacah-pacah ko. Enggak bisa untuk nelpon ko. Penting bagi kita itu. Jangan bangga dulu. Ini racun ini. Jo agama didik. Televisi kau tidak usah banyak duit di rumah tu. Awak sejak 2007 balik TV tidak duit di rumah tu. Tanya sama dia itu. Bukan tidak ada TV, ada TV. 2 leleh. Di bengkel cik di rumah cik. Bila rusak, anti dia makan manci. Oh, saya lah. Tidak buat band begini dah. Yang awak buka rumah tahfiz. Belajar Al-Quran anak di rumah. Karena rumah tu nanti akan dihisap oleh Allah. Saja yang awak didik anak di rumah. Ribuit saya, cari pungkang saya, untuk lalok saya, untuk makan saya, atau untuk pendidikan anak dengan cara baik. Jadi sebab itu Bapak Ibu, mari selamatkan anak-anak awak. Jangan serahkan mentah-mentah kepada orang lain. Jangan disalahkan pula orang lain kalau anak awak tidak solat, tidak ibadah, tidak pandai ngaji. Baik, demikian saja. Lebih sejam ke? Sejam ya? Kurang. Baik, dalam penyampaian nambah tadi kok kurang lama manihe racik bawang dek kurang ngalui rono picik dek kurang kuni atau masakan talam biak mata, maafkan ambo tentang itu. Lain dimaafkan Bapak Ibu hadirin. Alhamdulillah jauh dari itu kita juga sudah saling memaafkan. Jadi kok indak dijanjang ambo naik, indak ditangguh ambo turun, mungkin tak dorong di lompatan lupu di kaki nan kapatah. Ndak do gadiang nan tarata, ndak do tupai nan tak gawah, yang qadim hanyalah Allah. Salah ke Allah kita taubat, salah ke manusia saling maaf, memaafkan. Ini episode terakhir saya di sini karena cuma satu subuh. Karena malam dulu udah penuh. Karena di tak sama Pak Datuk itu kan udah penuh Pak Datuk, maka subuh aja di sini. Mudah-mudahan kita selalu mendapat maghfirah dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan 2025 tu hampir selesai lah gitu kan. Hanya memang kawan-kawan kau dari jauh-jauh hari nyolah nya booking.
Doa panjang umur biasanya kan, doa panjang umur hanya minta tahun yang akan datang. Baik, demikian saja kita tutup bacakan hamdalah. Ilal liqa fastabiqul khairat wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi السلام عليك يا رسول السلام